Nyob zoo ib tsoom viv ncaus tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Nyob li hmo no kuv kuj npaj tau zaj dab neeg niam nkoj Kab Yeeb thiab Txoov Tswv Yim lub hwj chim. Ntu ntawm no ces kuj yog ntu 17 kiag lawm thiab. Yuav muab piav tham txuas ntxiv rau ntu 16 uas peb twb tau mloog ua ke los mus ntawd lawm. Es txhawm rau qhov tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov caw peb sawv daws los mloog ua ke tau. Lub sij hawm uas Nkauj Kab Yeeb nws coj nws niam thiab nws txiv nrog rau tus ntxhais txib uas yog Nkauj Ntsuab los txog rau hauv lub nroog Tsua Zeb. Thaum lub sij hawm tub huab tais Siv Yis thiab tus huab tais Txoov Kav nyob rau hauv no tau tawm los txais tos lawv yam zoo thiab kam cia rau lawv los mus nyob rau hauv lub nroog no. Thaum no Nkauj Kab Yeeb niam thiab nws txiv thiaj los sawv daws thiaj los nyob rau hauv no. Thaum lawv los so rau hauv no lawm ces Nkauj Kab Yeeb thiaj li nug rau huab tais Txoov Kav hais tias, thov txim thiab huab tais Txoov Kav, nyuag yaus thov nug huab tais ib los, nyob rau hauv lub nroog no puas muaj tej thaj chaw zais twg uas tsis tau muaj leej twg kaav paub dua li? Vim kuv xav coj kuv niam thiab kuv txiv peb sawv daws mus nyob rau hauv, txhawm rau qhov tsis pub kom peb lub nroog uas yog nroog hav tsawb, peb tus huab tais xib fwb Lis Nplooj ntawd tuaj raws nrhiav tau kuv niam thiab kuv txiv. Yog thaum nws nrhiav tau lawm ces nws yuav tua peb pov tseg, txhawm rau qhov yuav coj kuv rov qab, tsis xav rov qab mus ua li ntawd. Kuv xav rov qab mus pab peb lub zej zog, peb lub vaj loog dua tshiab yam zais zais yeej tsis muaj leej twg paub txog kuv. Yog li no, peb lub vaj loog no kuv yuav tsis tso lawv tseg, kuv yuav tsum mus pab lawv es hais rau koj tus ua huab tais uas muaj lub siab dawb siab zoo ib txwm pab niam txiv laj mej pej xeem dhau los lawm, thov koj ho pab kuv nyuag yaus zaum no thiab. Thaum Nkauj Kab Yeeb txhos caug thiab nws hais li no tag rau huab tais, huab tais Txoov Kav thiaj li tig loo rov qab los thiab hais tias, me ntxhais Nkauj Kab Yeeb, koj yog ib tug ntxhais uas muaj lub siab dawb siab zoo, tseem muaj lo lus mos muag coj los hais ntxias kuv tus huab tais ntawm no thiab. Tsis tau kaav muaj dua ib tug ntxhais twg uas lub meej mom qiv qiv li koj xwb, es yuav kam muab nws lub me peev xwm coj los hais rau kuv li ib tug neeg siab yog li kuv thiab. Kuv saib koj rau nqi kawg nkaus. Qhov chaw ntawd yeej tsis muaj qhov twg kiag li na, dhau ntawm kuv tus me ntxhais uas yog Nkauj Sua lub vaj loog. Yog hais tias koj mus nyob rau hauv ntxhais huab tais Nkauj Sua lub vaj loog, tej zaum nws yuav tsis muaj kev phom sij dab tsi rau koj thiab koj niam koj txiv. Yog li no, nej yuav tau mus thov kev tso cai ntawm nkawd es mus nrog nkawd nyob nawb. Kuv tus me ntxhais thiab me vauv no los nkawd kuj tsis yog ob tug uas yuav hais lus nyuab nyuab thiab, nkawd kuj hais lus yooj yim thiab os me ntxhais. Sim mus nrog nkawd tham seb nkawd hais li cas. Ces thaum no Nkauj Kab Yeeb thiaj li hais tias ua li. Hais li no tag rau huab tais ces nws txawm tawm los lawm. Thaum nws tawm los txog rau nraum no ces nws thiaj li los nug tus tub huab tais Siv Yis hais tias, thov txim thiab tub huab tais, koj txiv tau hais rau kuv hais tias koj muaj ib tug muam uas yog Nkauj Sua. Yog li no, thov koj thiab koj puas kam pab coj peb mus, coj peb kev mus rau tom lub vaj loog ntawd, vim peb tsis paub. Thaum no tub huab tais Siv Yis thiaj li hais tias, tau kawg, kuv mam li coj nej mus los yeej tau kawg los mas. Yog li no coj koj niam thiab koj txiv thiab ev nej cov khoom es los peb mus. Ces thaum no tub huab tais Siv Yis nws yawm txiv thiaj li tawm plaws los txog ntawd thiab hais tias, me tub, coj lawv mus rau tom. Thaum tus huab tais tab tom hais lo lus no tag nrho xwb, ces tub huab tais Siv Yis tsis xav kom nws yawm txiv hais tshaj qhov ntawd, nws thiaj li txiav txiav muag thiab hais rau nws yawm txiv hais tias, nyob zoo ib tsoom viv ncaus tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Nyob li hmo no kuv kuj npaj tau zaj dab neeg niam Nkauj Kab Yeeb thiab Txoov Tswv Yim lub hwj chim. Ntu ntawm no ces kuj yog ntu 17 kiag lawm thiab. Yuav muab piav tham txuas ntxiv rau ntu 16 uas peb twb tau mloog ua ke los mus ntawd lawm. Es txhawm rau qhov tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov caw peb sawv daws los mloog ua ke tau. Lub sij hawm uas Nkauj Kab Yeeb nws coj nws niam thiab nws txiv nrog rau tus ntxhais txib uas yog Nkauj Ntsuab los txog rau hauv lub nroog Tsua Zeb, thaum uas tus thawj xib fwb, lub sij hawm tub huab tais Siv Yis thiab tus huab tais Txoov Kav nyob rau hauv no tau tawm los txais tos lawv yam zoo thiab kam cia rau lawv los mus nyob rau hauv lub nroog no. Thaum no Nkauj Kab Yeeb niam thiab nws txiv thiab lawv sawv daws thiaj los nyob rau hauv no. Thaum lawv los so rau hauv no lawm ces Nkauj Kab Yeeb thiaj li nug rau huab tais Txoov Kav hais tias, thov txim thiab huab tais Txoov Kav, nyuag yaus thov nug huab tais ib los, nyob rau hauv lub nroog no puas muaj tej thaj chaw zais twg uas tsis tau muaj leej twg kaav paub dua li? Vim kuv xav coj kuv niam thiab kuv txiv peb sawv daws mus nyob rau hauv, txhawm rau qhov tsis pub kom peb lub nroog uas yog nroog Hav Tsawb, peb tus huab tais xib fwb Lis Nplooj ntawd tuaj raws nrhiav tau kuv niam thiab kuv txiv. Yog thaum nws nrhiav tau lawm ces nws yuav tua peb pov tseg txhawm rau qhov yuav coj kuv rov qab. Yog li no kuv tsis xav rov qab mus ua li ntawd. Kuv xav rov qab mus pab peb lub zej zog, peb lub vaj loog dua tshiab yam zais zais yeej tsis muaj leej twg paub txog kuv. Yog li no, peb lub vaj loog no kuv yuav tsis tso lawv tseg, kuv yuav tsum mus pab lawv es hais rau koj tus ua huab tais uas muaj lub siab dawb siab zoo ib txwm pab niam txiv laj mej pej xeem dhau los lawm, thov koj ho pab kuv ua nyuag yaus zaum no thiab. Thaum Nkauj Kab Yeeb txhos caug thiab nws hais li no tag rau huab tais, huab tais Txoov Kav thiaj li tig loo rov qab los thiab hais tias, me ntxhais Nkauj Kab Yeeb, koj yog ib tug ntxhais uas muaj lub siab dawb siab zoo, tseem muaj lo lus mos muag coj los hais ntxias kuv tus huab tais ntawm no thiab. Tsis tau keev muaj dua ib tug ntxhais twg uas lub meej mom qis qis li koj xwb, es yuav kam muab nws lub me peev xwm coj los hais rau kuv li ib tug neeg siab yog li kuv thiab. Kuv saib koj rau nqi kawg nkaus. Qhov chaw ntawd yeej tsis muaj qhov twg kiag li na, dhau ntawm kuv tus me ntxhais uas yog Nkauj Sua lub vaj loog. Yog hais tias koj mus nyob rau hauv ntxhais huab tais Nkauj Sua lub vaj loog, tej zaum nws yuav tsis muaj kev phom sij dab tsi rau koj thiab koj niam koj txiv. Yog li no, nej yuav tau mus thov kev tso cai ntawm nkawd es mus nrog nkawd nyob nawb. Kuv tus me ntxhais thiab me vauv no los nkawd kuj tsis yog ob tug uas yuav hais lus nyuab nyuab thiab, nkawd kuj hais lus yooj yim thiab os me ntxhais. Sim mus nrog nkawd tham seb nkawd hais li cas. Ces thaum no Nkauj Kab Yeeb thiaj li hais tias ua li. Hais li no tag rau huab tais ces nws txawm tawm los lawm. Thaum nws tawm los txog rau nraum no ces nws thiaj li los nug tus tub huab tais Siv Yis hais tias, thov txim thiab tub huab tais, koj txiv tau hais rau kuv hais tias koj muaj ib tug muam uas yog Nkauj Sua. Yog li no thov koj thiab koj puas kam pab coj peb mus, coj peb kev mus rau tom lub vaj loog ntawd, vim peb tsis paub. Thaum no tub huab tais Siv Yis thiaj li hais tias, tau kawg, kuv mam li coj nej mus los yeej tau kawg los mas. Yog li no coj koj niam thiab koj txiv thiab ev nej cov khoom es los peb mus. Ces thaum no tub huab tais Siv Yis nws yawm txiv thiaj li tawm plaws los txog ntawd thiab hais tias, me tub, coj lawv mus rau tom. Thaum tus huab tais tab tom hais lo lus no tag nrho xwb, ces tub huab tais Siv Yis tsis xav kom nws yawm txiv hais tshaj qhov ntawd, nws thiaj li txiav txiav muag thiab hais rau nws yawm txiv hais tias, ua li os, koj tsis txhob poob siab. Thaum no ces nws txawm txhib tsuag tsuag Nkauj Kab Yeeb thiab lawv, ces lawv txawm los nws qab. Lawv mus ib nyuag pliag rau tom ntej muaj li ib nyuag ncua kev, kab hais tias yuav muaj li 50 mev ntawd thiab. Lawv los mus txog rau tod ces nws niam thiab nws txiv twb nyob rau puag hauv tsev uas yog qhov rooj ntawm vaj loog ntawd. Muaj cov ntxhais txib cov tub txib sawv daws zov lawv lub qhov rooj vag ntawd. Thaum nws los txog ntua ntawd xwb ces lawv twb qhib qhov rooj thiab nug hais tias, tub huab tais, cov ntawm no yog leej twg thiab koj yuav coj los mus rau hauv vaj loog? Yog li no niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd tsis tso kev ntshe yuav tsis tau pob. Kuv tej lus los yeej yog li nkawd tej lus thiab. Tsis tham yuav hais dab tsi ntau, yog tsis xav muaj teeb meem ces kav tsij qhib qhov rooj xwb. Kuv yuav coj lawv plaub tsib leeg neeg ntawm no los mus rau hauv peb lub vaj loog no. Yog li no kav tsij qhib rooj vag ceev ceev tam sim no. Thaum no ces tus tub qhev uas nyob rau ntawm rooj vag thiaj li qhib tsuag tsuag tag nrho ces caw lawv sawv daws mus. Lawv mus txog rau hauv ces tub huab tais txawm khiav ceev ceev mus tom nws niam thiab nws txiv, mus hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias, niam thiab txiv, cov ntawm no yog ib co qhua tuaj rau sab nroog Hav Tsawb tuaj. Tus ntxhais ntawm no ces twb yog tus ntxhais Nkauj Kab Yeeb xwb ntag, tus uas koj kom kuv mus pab nws nyob rau yav tag ntawd. Hnub no nws tawm hauv nws txoj kev kawm txuj kawm ci los lawm, yog li no nws los thov kev pab tom yawm txiv thiab, tab sis mas yawm txiv yuav pab tsis tau nws tshaj li koj, yog li no lawv thiaj li yuav tau rov qab los ntawm koj es los nrog koj tham. Es kuv mus lawm nawb, cia koj mam li mus nrog lawv tham seb koj ho muaj txoj kev pab lub tswv yim txhawb pab lawv li cas. Ces thaum no tub huab tais nws thiaj li mus dhau plaws ntawd rau tom tsev lawm. Ces nws niam thiaj li los txog ntua rau tom Nkauj Kab Yeeb lawm no thiaj li hais tias, me ntxhais Nkauj Kab Yeeb, koj puas yog tus ntxhais Nkauj Kab Yeeb uas lawv ib txwm cav hais tias muaj peev xwm tshaj plaws thaum uas yog ib tug me nyuam ntxhais me xwb? Tam sim no loj los koj lub koob lub moo hais txog tua pab tub rog nyob rau pem kev, thiab los pab ib niam txiv uas raug lawv tuaj quab yuam caij tsuj lawv muab ntaus, es koj tau los pab lawv, koj puas paub hais tias koj lub koob lub npe tau nrov tuaj mus thoob teb thoob chaw peb hnov tag, paub txhij paub txhua lawv tau tshaj tawm hais tias yog pom koj, yog leej twg ntes tau koj mus rau lawv ces lawv muaj paj tshab zoo kawg nkaus. Yog li no kuj zoo kawg thiab, hnub no koj tuaj txog lawm ces Kuv lub vaj loog ntawm no yeej txaus siab txais tos koj. Txog thaum hais tias Nkauj Huab Kab Yeeb twb tsis tau hais li cas li, tab sis ua li cas tus niam huab tais ntawm no cia li hais txhij txhua tag nrho li no lawm. Thaum no Nkauj Kab Yeeb txawm pib xav hais tias, Ub, ua li cas tus niam huab tais no yuav coj txawv ua luaj? Nws coj li nws ib txwm yeej paub dua kuv los lawm. Tab sis kav liam, kav xyeej lub sij hawm ntawm no yuav tau coj kuv niam thiab kuv txiv peb mus so tso. Ces thaum no lawv mus txog ces twb yuav tsaus ntuj lawm. Ces Nkauj Kab Yeeb thiaj li tau mus noog rau tus niam huab tais Nkauj Sua no hais tias lawv tsis xav nyob rau hauv vaj loog li no, lawv xav mus nyob rau tom tej hav zoov uas yog hav zoov loj loj kom tsis muaj neeg twg yuav mus txog. Yog li no puas muaj tej qhov chaw zoo li ntawd thiab? Ces thaum no niam huab tais Nkauj Sua thiaj li hais tias, Ob, me ntxhais, muaj kawg los mas, kuv kuj muaj ib lub tshav nyuj nyob ntawm peb tsev no rau puag tod thiab. Yog li no peb kuj muaj ib lub tsev nyuj nyob rau tod uas muaj ib co neeg txib lawv kuj nyob nyob rau tod zov thiab, tab sis mas tau ib ntus no ces wb cov nyuj lawv tsis mus noj zaub rau sab nraud lawm, lawv los rau sab nraum no lawm ces peb cov neeg los tom tsev no tag lawm. Peb lub tsev no kuj ua zoo zoo thiab, yog li no koj coj koj niam thiab koj txiv nej mus nyob rau hauv los tau los mas, pam vov chaw pua zaub mov noj los yeej muaj, tsis txhob txhawj. Yog hais tias ho tshuav qhov twg tsis txaus no los tsis txhob txaj muag rau peb na. Yeej zoo li nej vaj nej tsev thiab, kav tsij los hais, peb yeej muaj, yuav muab rau nej txhua lub sij hawm. Thaum no ntxhais huab tais Nkauj Kab Yeeb thiaj li hais tias, Ua li ntawd, niam huab tais, yog li no thov kev pab ntawm neb thiab. Saum no yuav ris rawv nej lub txiaj lub ntsig, yuav tsis muaj hnub nov qab. Yog li no nyuag yaus yuav tau mus lawm nawb. Ces thaum no Nkauj Kab Yeeb thiaj los coj nws niam thiab nws txiv thiab Nkauj Ntsuab lawv thiaj li mus. Lawv mus mus txog rau tod ces twb tsaus ntuj kiag lawm lauj. Thaum no lawv mus tu tu tau tej vaj tej tsev ntawm no tib pliag zoj xwb ces twb tsaus ntuj kiag lawm ntag. Nkauj Kab Yeeb niam thiab nws txiv pw nyob rau ib hoob ib chav nyob rau ib qho, ho nkawd ho pw rau ib chav nyob rau sab tom no, qhov no yog puab lub qhov rooj lawm ntag. Ces thaum no tus ntxhais Nkauj Ntsuab no thiaj li hais tias, Ntxhais huab tais Nkauj Kab Yeeb, yog vim li cas tus niam huab tais ntawm no nws yuav coj txawv ua luaj thiab cas nws ho paub koj? Kuv xav paub kawg nkaus hais tias nws yog leej twg, ua li cas nws coj li nws paub koj. Yog li no koj puas xav hais tias wb yuav mus noog nws me ntsis mas los? Thaum no Nkauj Kab Yeeb thiaj li hais tias, Cia rau kaj ntug tag kis tso, hmo no tsaus ntuj lawm. Yog li no ces kav tsij los wb pw os, pw es tag kis muaj dab tsi mam li mus. Ces thaum no lawv kuj pw lawm thiab, lawv pw pw ib hmos kaj ntug plaws. Tag kis no qaib qua lawm kaj ntug xwb ces nws niam thiab nws txiv thiab lawv twb sawv los. Lawv sawv los npaj tshais noj tsuag tsuag tag rau plab ces ntxhais huab tais Nkauj Kab Yeeb hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias kom lawv nyob rau ntawd tso, nws yuav rov qab mus lawm tom vaj loog thiab mus lawm hauv nroog, mus yuav me ntsis khaub ncaws los rau lawv hnav no. Ces nws thiaj li tau npaj zoj zeeg nws tus kheej uas nws yuav tawm mus no. Thaum nws tawm los mus txog rau ib ncua kev txog rau ntawm koog ntoo uas loj loj kawg nkaus, nws tsis pub Nkauj Ntsuab nrog nws tawm los mus vim nws yuav cia Nkauj Ntsuab saib xyuas nws niam thiab nws txiv ces nws ib leeg xwb. Nws los txog rau ntawm koog ntoo no ua li cas yog ib koog ntoo txias txias tas zog xwb, tos nco xwb cas cia li nrov fwj ntawm nws ib sab yog ib rab me nyuam chais los ntshav li liab ploog kib txaj khaub hlab nyob rau ntawm tus ko yog txhim kob liab. Nws tej zam dhau plaws, rab chais ntawm no ntsia ntsees rau ib tsob ntoo nrov nreeg tam sim ntawd, ua rau tsob ntoo ntawm no co nto xwb vim tsob ntoo no kuj tsis yog tsob ntoo loj loj pes tsawg thiab, tsuas luaj li ceg kav npab ntug ntawd xwb thiab. Thaum no Nkauj Kab Yeeb thiaj li rho kiag rab chais ntawd los saib thiab hais tias, Koj yog leej twg cia li tawm los? Vim rab chais ntawm no txawm nws yuav los ntshav los nws khi txaj khaub hlab liab qhia hais tias yog kev ncaj ncees. Ces thaum no Nkauj Kab Yeeb nws thiaj li tsis ua siab kub, nws muab rho los ces nws thiaj li hais li no tag. Tub huab tais Siv Yis thiaj li rov ob lub tom ib tsob ntoo loj loj los txog ntua rau ntawd. Nws muab ib txoj khaub hlab dub dub npog ntawm nws lub qhov muag, vas ti nkaus sab nraum pob ntseg ua rau tsis ua lub qhov muag ntsais ntsais lawm xwb. Nws thiaj li hais tias, Yog koj yuav tuaj mus qhov twg, yuav tuaj mus ua dab tsi mas? Koj puas paub hais tias tej no puas yog tej chaw uas koj yuav ncig mus los yooj yim npaum li koj xav mas los? Kuv tsis xav hais tias yuav muaj neeg phem zoo li no thiab, vim hauv no nws yog niam huab tais thiab txiv huab tais lub tshav nyuj ne tsis yog los? Yog li no koj ho yog leej twg mas? Vam thiab cia siab tias koj yuav tsis yog tub sab nawb los? Thaum no tub huab tais Siv Yis thiaj li luag luag ob suab thiab muab nws txoj phua hle kiag hais tias, Koj yog ib tug neeg ntse kawg nkaus li. Yog li no koj yuav mus dab tsi mas los? Thaum no Nkauj Kab Yeeb thiaj li hais tias, Kuv yuav mus dab tsi los tsis cuam tshuam txog koj thiab tsis txhob los tav tav kuv kev. Kuv yuav mus qhov twg los kav liam kuv, kuv li teeb meem xwb, koj yuav los noog los paub ua dab tsi mas? Thaum no tub huab tais Siv Yis thiaj li hais tias, Thov txim thiab, ntawm no yog kuv li vaj loog. Yog hais tias koj yuav mus qhov twg, vim koj yog kuv cov qhua los nyob rau hauv kuv vaj loog, yog yuav mus qhov twg yuav tau kev tso cai thiab. Yog tsis tau kev tso cai, thov koj thiab tsis txhob mus los los li no, vim kuv ntshai tsam muaj kev phom sij ces ho hais tias yog peb lub vaj loog ntawm no yog tus uas nqis tes. Ces thaum no Nkauj Kab Yeeb thiaj li hais tias, Lub vaj loog no tsis yog koj tus muam thiab koj tus yawm yij lub xwb ne tsis yog los? Koj lub vaj loog nyob rau tom huab tais Txoov Kav. Yog li no, kuv yuav tau kev tso cai los yuav tsum yog los ntawm niam huab tais thiab txiv huab tais uas yog niam zaj dawb thiab txiv nraug zaj dawb nkawd xwb. Yog li no koj tsis txhob los tav kuv kev na, zam kev rau kuv. Ces nws thiaj li nam ntiag ntawm tub huab tais Siv Yis ib sab thiab dhau plaws lawm. Thaum no tub huab tais Siv Yis thiaj li hais tias, Tau kawg, yog hais tias koj muaj peev xwm npaum li koj lawm ces kuv mam li tso koj mus. Ces thaum no nws txawm los ob ruam rau tom ntej no, ces tub huab tais Siv Yis nws txawm khiav ploj kiag ntawd lawm thiab. Nws los los txog rau tom lub vaj loog uas yog niam huab tais thiab txiv huab tais lub tsev lawm ntag. Nws los txog ntua rau tom no ces nws thiaj li nug ob tug ntxhais txib nyob rau sab nraum nraub qaum tsev no hais tias, Thov txim thiab ob tug niam laus, nej tus niam huab tais thiab nej tus txiv huab tais ua li ho nyob rau qhov twg thiab? Twb yog tias kuv xav nrog nkawd tham me ntsis. Yog li no niam huab tais thiab txiv huab tais ob tug ntxhais txib no thiaj li hais tias, Nkawd nyob rau hauv tsev os, koj mam li qhib qhov rooj mam li mus nrog nkawd tham. Yog li no nws thiaj li qhib qhov rooj kiag thiab nkag mus txog ntua rau hauv. Thaum Nkauj Kab Yeeb mus txog ntua rau hauv, ces niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd twb caw kiag nws zaum lawm. Nws yuav zaum hauv av pe hawm nkawd no tab sis mas ntxhais huab tais Nkauj Sua thiaj li hais tias, Ntawm koj tsis yog koj li chaw zaum, koj li chaw zaum ces nws nyob saum no. Qhov tseeb tiag me ntxhais, koj lub vaj huam nws tseem loj tshaj li peb cov vaj huam lawm thiab. Yog li no thov koj thiab koj tsis txhob zaum hauv koj. Yog ua li no ntshe huab tais nyob rau sab qaum ntuj yuav tsis zoo siab rau peb, es thov koj thiab. Thaum hais li no ces ntxhais huab tais Nkauj Kab Yeeb thiaj li hais tias, Yog koj, koj paub txhua yam los? Thaum no ntxhais huab tais Nkauj Sua thiaj li teb hais tias, Yog lawm, yog lawm, kuv paub txhua yam os ntxhais huab tais Nkauj Kab Yeeb. Koj tsuas yog muaj lub sij hawm los pab peb haiv neeg ntiaj teb tsuas yog 100 lub xyoo xwb, ho qhov tsawg sab ntawd ces tsuas yog 50 xyoo xwb koj twb yuav rov qab. Yog li no peb xav ua txoj kev zoo pub rau koj, thiab txuas ntxiv tom ntej no mus huab tais dab ntxwg nyoog yeej yuav tsis tso peb tseg. Peb yuav vam koj lub dag lub zog, yog li no koj ua ntxhais huab tais, thov koj ho zaum saum no thiab. Ces thaum no Nkauj Kab Yeeb, ntxhais huab tais Nkauj Kab Yeeb thiaj li rhais ob peb ruam tom ntej thiab mus zaum kiag rau saud. Nug hais tias, Thov txim thiab, txawm kuv yuav yog neeg qaum ntuj los nej tsis txhob muab kuv saib siab tag npaum li ko. Peb thiab nej tsuas zoo ib yam nkaus xwb. Yog li no tham lus ces peb yeej yog huab tais ib yam, tsis txhob tham lus nyuaj nyuaj li cas, kav tsij hais li peb yog tej neeg txheeb ze xwb. Qhov kuv los ntawm no ces kuv xav los thov kev tso cai ntawm neb hais tias kuv yuav tawm mus rau sab nraud, uas yog mus yuav me ntsis khaub ncaws los rau kuv niam thiab kuv txiv peb sawv daws xwb. Ces thaum no niam huab tais thiab txiv huab tais thiaj li hais tias, Yog koj tsis nyiam peb cov khaub ncaws nyob rau hauv peb vaj loog no los? Yog nyiam no peb kuj muaj thiab, peb mam li muab rau koj niam thiab koj txiv los yog nej hnav los tau. Ntxhais huab tais Nkauj Kab Yeeb thiaj li hais tias, Tsis tau, kuv muaj hauj lwm me ntsis yuav tawm mus sab nraud thiab. Tsis yog ib qho ntawd xwb, tej ntawd kuv yuav ib rab los kuv yeej yuav vam nej ib qho thiab. Yog li no kuv los hais kev tso cai, los thov kev tso cai li no rau neb xwb es kuv yuav rov qab mus. Ces nws txawm sawv kev tawm ntawm nkawd los mus lawm. Thaum nws tawm los mus txog ntua rau sab tom rooj vag no, ces cov tub txib sawv daws thiaj li qhib qhov rooj rau nws. Nws tawm los mus, nws los mus txog rau ntawm kiab khw ces nws kuj los mus yuav tsuag tsuag tau ob peb ce khaub ncaws, ib leeg ob peb ce rau nws niam thiab nws txiv thiab rau tus huab tais, tus ntxhais txib uas yog Nkauj Ntsuab. Thaum uas nws tawm plaws los mus txog ces yeej muaj ib tug neeg soj rawv nws qab, tab sis tus neeg ntawm no ces tsis yog leej twg, twb yog tub huab tais Siv Yis xwb ntag. Tub huab tais Siv Yis xav nrog nws tham, vim hais tias thaum nws me, nws muaj lub hnub nyoog me los tub huab tais Siv Yis yeej xav nrog nws tham, xav nrog nws txuas lus. Yog li no nws tawm los mus lawm ces tub huab tais Siv Yis thiaj li yuav tau raws nws qab. Thaum nws los mus yuav tsuag tsuag khoom tag nrho ces nws dhau plaws rau tom kiab khw sab tom no. Thaum no nws thiaj li xav tau hais tias, Ab, cas zoo li txawv txawv muaj neeg raws kuv xwb los sav. Ntxim li tus no yuav raws kuv los ntes lawm. Yog hais tias kuv tsis saib nws thiab tsis ua kom paub nws ntshe teeb meem yuav loj tshaj qhov ntawm no pob. Thaum no ntxhais huab tais Nkauj Kab Yeeb thiaj li ua txuj mus dhau plaws rau tom ntej, muab nws ob lub hnab coj mus txawb ntua rau ntawd. Ces nws nres txog ntawd nws txawm hais tias, Kuv mus kiag tom ntej no, kuv mam li rov qab los nqa kuv cov khoom es kuv mus sob. Ces nws txawm dhau plaws rau tom ntej lawm. Thaum no tub huab tais Siv Yis thiaj los txog ntua rau ntawd thiab hais tias, Tus muam no mus dab tsi ne? Ua li cas nws ho tsis nqa nws cov khoom thiab, cas nws yuav tso siab ua luaj? Tsis paub hais tias hauv vaj loog no muaj tub sab coob no los ua cas. Thaum nws tab tom hais li no tag nrho ces ntxhais huab tais Nkauj Kab Yeeb tawm plaws sab tod los thiab hais tias, Yog koj pheej raws kuv qab ua dab tsi mas? Nws twb muab nws rab ntaj coj los twb rau ntawm tub huab tais Siv Yis lub xwb qwb sab nraud tuaj mus. Thaum no tub huab tais Siv Yis thiaj li hais tias, Thov txim thiab tus muam, tsis txhob ua kub ua ntaiv li no, twb yog tias kuv txhawj txhawj txog koj thiaj li raws koj qab xwb na. Tshem koj rab ntaj tso wb mam li tham mas los. Ces thaum no ntxhais huab tais Nkauj Kab Yeeb thiaj li muab nws rab ntaj maj mam tshem thiab muab coj mus qais kiag rau ntawm lub qhov tsos thiab hais tias, Yog koj xav tau dab tsi tiag thiaj li raws kuv qab hauv vaj loog tawm plaws rau sab nraum, qaum vaj loog sab nraum no thiab. Yog xav tau dab tsi ces yuav tsum qhia rau kuv, tsis txhob li no ua rau kuv kuj xav nyuaj thiab. Ces thaum no tub huab tais Siv Yis thiaj li hais tias, Tus ntxhais huab tais Nkauj Kab Yeeb uas muaj suab npe nrov yog ib tug neeg txawj ntse nqis sab qaum ntuj los no los muaj peev xwm tiag tiag li. Tseem muaj peev xwm dag kuv kom kuv los tshwm kiag nws ntsej muag no rau nws pom thiab. Qhov tseeb tiag lawm, yog kuv tsis qhia rau koj los ntshe nws yuav tsis tag. Yog li no kuv xav qhia rau koj, kuv yog tus tub huab tais Siv Yis uas yav tag los thaum uas wb tseem me wb tau sib ntsib nyob rau lub vaj loog hav tsawb. Thaum uas nws hais tag nrho li no ces Nkauj Kab Yeeb thiaj li hais tias, Ob, yog koj xwb los? Yog li no ces kuv tsis muaj dab tsi nrog koj tham. Ces nws txawm nqa kiag nws ob phob khoom thiab khiav ceev ceev pais lawm. Thaum nws mus lawm ces tub huab tais kuj raws kiag nws qab thiab hu hu hais tias, Tos kuv thiab mas Nkauj Kab Yeeb, cas koj maj ua luaj li? Thaum no Nkauj Kab Yeeb nws thiaj li khiav khiav mus. Ces nws khiav khiav los mus txog rau tom nws tus nees uas nws cab tuaj, ces nws thiaj muab nws cov nra coj los tso tsuag tsuag rau saum tus nees nraub qaum, ces nws txawm caij thiab sam plhaw tus nees los lawm. Nws los txog ntua ib sam rau tom ntej no ces tub huab tais kuj caij kiag nws tus nees thiab lawv qab los lawm thiab. Nkawd los txog rau hauv vaj loog, ces nqa cov khaub ncaws ntawm no coj los qhia rau niam huab tais thiab txiv huab tais tag, ces nws mam li ho nqa mus rau nws niam thiab nws txiv tau hnav. Lub sij hawm uas nws nqa mus rau niam thiab nws txiv hnav tag nrho xwb ces nws hais tias, Thov txim thiab kuv niam thiab kuv txiv, kuv yuav tau tawm lub vaj loog no mus na. Nyob rau hauv no los tsis muaj kev phom sij dab tsi, niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd lub vaj loog no, nkawd tau thov ib tug xib hwb zaj laug tau saib xyuas lub vaj loog no tag lawm, yuav tsis muaj teeb meem dab tsi rau neb. Yog li no Nkauj Ntsuab thiab kuv wb yuav tau rov qab mus rau peb lub nroog, es mus pab peb lub nroog na. Zaum no tsis xav pub kom xeem laus raug kev tsim txom txuas mus ntxiv. Peb tus huab tais tshiab tam sim no los kuv yeej yuav tsum ua kom nws poob huab tais tsis tau kav tswj txuas ntxiv tom ntej no mus vim nws muaj plhus dhau lawm. Thaum no ces ntxhais huab tais Nkauj Kab Yeeb thiaj li tawm plaws thiab caij ib tug nees los txog ntua rau tom ntej no, ces Nkauj Ntsuab txawm xav plhaw nrog nws caij ua ke lawm. Thaum no nkawd hloov nkawd cov khaub ncaws tag, tsis yog ces khaub ncaws kob dub li yav tag lawm, tab sis nkawd hloov khaub ncaws ib leeg ces khaub ncaws. Tus ntxhais Nkauj Ntsuab ces nws ces khaub ncaws yog ces khaub ncaws kob ntsuab, ho nws ces khaub ncaws yog ces khaub ncaws kob dawb. Thaum no nws thiaj li tawm rau vaj loog sab nraum no los mus. Nws tawm tawm los mus txog rau pem ib nrab ke. Thaum no tus tub huab tais Siv Yis nws twb tuaj mus ua ntej nyob rau pem nkawd hauv ntej tos lawm thiab. Thaum nkawd taug kev thiab nkawd txawm sib tham sib tham hais tias, lub vaj loog uas peb yuav mus tom ntej no, uas peb lub vaj loog hav tsawb tsis yog lub vaj loog yav tag lawm. Yog li no yuav tau saib xyuas kev ruaj ntseg tshaj yav tag thiaj li yuav mus tau nyob rau sab hauv, thiab thaum mus txog lawm los thiaj li tsis muaj kev phom sij dab tsi. Ces thaum no ntxhais huab tais Nkauj Kab Yeeb thiab ntxhais huab tais Nkauj Kab Yeeb tus ntxhais txib uas yog Nkauj Ntsuab nkawd thiaj li sib sib tham mus txog ntua rau ntawd. Tub huab tais Siv Yis nres nrheev nyob rau ntawd thiab hais tias, ob tug muam, kuv yuav tau nrog neb mus thiab, yog li no neb puas kam tso cai rau kuv mus thiab mas? Ntxhais huab tais Nkauj Kab Yeeb thiaj li hais tias, thov txim thiab, ntshe wb yuav coj tsis tau koj nrog wb mus, vim koj yog tub nom tub tswv nyob rau lub nroog no, wb yuav tsis coj koj nrog wb mus na. Es koj kav tsij ua ib siab rov qab mus nrog koj niam thiab koj txiv nkawd nyob. Ces thaum Nkauj Kab Yeeb thiab Nkauj Ntsuab nkawd hais li no rau tub huab tais Siv Yis tag, nws thiaj li hais tias, es yog kuv tsis kam es kuv yuav nrog neb mus ne, koj ho yuav hais li cas mas? Kuv twb thov kev tso cai los ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd lawm. Yog li no kuv yuav tau nrog koj mus na, es koj tsis tas yuav txwv kuv. Ces thaum no nkawd hais tsis tau li cas ces Nkauj Kab Yeeb thiaj li tias, Yog hais tias koj xav mus los mus los mas, tab sis mas wb mus nyob hav zoov hav tsuag, tsis tau mus nyob hauv zej hauv zos kom muaj zoo noj qab zoo li koj nyob hauv nroog. Yog li no ua ntej yuav mus txiav txim siab zoo lawm ces kuj mus los mas. Ces thaum no Nkauj Kab Yeeb thiab lawv sawv daws peb leeg lawv thiaj li pais. Ib leeg Nkauj Kab Yeeb nkawd caij ib tug nees, ho tub huab tais Siv Yis kuj caij ib tug nws ib leeg. Ces lawv kuj mus mus yuav luag ib tag su lawv kuj mus txog ntua rau pem lub zos Hmoob uas muaj tus niam tsev npaj ib nws los muab tau ib pob tshuaj rau nws noj ntawd. Lawv mus txog rau ntawd ces lawv kuj mus so rau hauv ib pliag lawv mam li ntim dej ces lawv mam li ho taug kev rov qab los mus rau lub vaj loog hav tsawb lawm thiab. Thaum lawv twb los los mus txog ntua rau ntu kev uas thaum lawv tuaj nrog cov neeg sib tawm tsam tsis ntev ntawd ces lawv txawm mus ntawd lawm thiab. Ces lawv mus txog rau ntawd cov neeg cov cev tuag ntawd ces twb lwj tag huab tais, nws yeej tsis nco qab tuaj saib li. Vim yog cov neeg uas nws tso tuaj no ces nws hais tias mus raws kom tau tso mam li tso tuaj. Thaum uas lawv tuaj txog ntua rau ntawd, ces cov neeg no tsuj lwj sawv sawv, ces lawv pom qhov ntswg li pom qhov ntswg lawv tuaj dhau plaws ntawd rau tom ntug zos uas yuav mus rau hauv lub nroog lawm ntag. Lawv thiaj li tuaj nyob rau tim ib lub me nyuam qhov tsua thiab tuaj nkag nyob rau hauv no. Lawv yuav tuaj nyob hauv no txhawm rau qhov yuav tuaj soj ib puas tsav yam kev ruaj ntseg thiab txoj kev tawm mus los yooj yim nyob rau hauv lub nroog no. Thaum lub sij hawm uas lawv tau kev twv lawm lawv thiaj li yuav tau kev tawm no. Ces lawv tuaj nyob rau hauv no tib pliag zoj xwb tseem pom ib tug tub rog khiav khiav tim zos los mus rau tim ntug zos tim no ces muaj ib pab lawv txawm raws pab ntawd qab tuaj mus lawm ntag. Thaum no Nkauj Kab Yeeb nws yeej paub hais tias yog lawv paub, ces lawv yeej paub hais tias pab ntawd tuag lawm. Yog li no Nkauj Kab Yeeb yeej yuav tsum rov qab los nrhiav teeb meem rau lawv txuas mus ntxiv xwb mas lawv haj yam ceev faj tshaj qhov qub. Ces thaum no Nkauj Kab Yeeb thiab lawv kuj nyob nyob tsaus ntuj ces lawv nrhiav hmo noj tsuag tsuag tag, ces lawv peb leeg lawv txawm sib faib es lawv yuav mus nrhiav kev tawm nyob rau hauv lub zos no. Thaum no ces Nkauj Kab Yeeb nws kuj paub dog dig lawm thiab tab sis mas nyob rau hauv lub nroog hauv no ces nws raug tus huab tais Lis Nplooj ntawm no muab tej zos ntawm no pauv tshiab tag, muab pauv ncauj ke tawm mus los tshiab tag, ces ua rau Nkauj Kab Yeeb nws tsis paub lawm. Lawv nyiag kev thaum ib tag hmo los mus nrog tus tswv zos ntawd tham. Tswv zos kuj hais tias, kuv kuj nrhiav hau kev tawm los ntev heev lawm thiab, tab sis mas kuv kuj nrhiav tau me ntsis lawm. Yog li no kuv yuav coj nej sawv daws mus qhia, nej thiaj li paub. Ces tus tswv zos no kuj zoo siab kawg nkaus thaum uas hnov hais tias Nkauj Kab Yeeb tsis tau tuag, nws tseem yuav rov qab los pab lawv lub vaj loog ntawm no txuas mus ntxiv. Thaum no lawv thiaj li tau mus sib faib, ces tus tswv zos li tau coj lawv mus saib cov kev tawm, kev tawm nyob rau hauv no. Ib txoj ces yog tawm mus rau lub tsev kawm uas tus xib fwb Lis Nplooj nws lub vaj loog qub thaum ntawd. Tawm mus rau ntawd ces nws muaj ib kis zeb nyob rau pem lub qaum vaj loog sab pem, yuav nkag tau mus tawm nyob rau sab tod, ces nws yuav tawm mus tau yooj yim rau lub vaj loog tsua zeb. Ho muaj ib txoj ces nws kuj tawm ntawm lub tsev kawm uas yog tsev kawm sau ntawd uas Nkauj Kab Yeeb tau mus kawm nyob rau yav tag ntawd, rau qaum tsev nyob rau puag sab tod. Muaj ib kis hav lub laub ntawd rau puag hauv, muaj kev tawm ua lub qhov tsua ntawd mus tshab rau sab tod lawm thiab. Thaum no ces Nkauj Kab Yeeb thiaj li hais tias, yog li no ob txoj kev ntawm no huab tais puas paub? Ces thaum no tus tswv zos ntawm no thiaj li hais tias, huab tais tsis tau paub txog tej no, tej no tsuas yog peb txoj kev tshawb fawb ntawm peb tus kheej xwb. Yog li no ib tsoom viv ncaus tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, es nyob li hmo no ces kuv kuj muab zaj dab neeg niam Nkauj Kab Yeeb thiab Txoov Siv Yis tham xaus tso tseg li no xwb thiab. Ces peb mam li sib ntsib nyob rau lwm ntu, seb Nkauj Kab Yeeb thiab tub huab tais Txoov Siv Yis lawv ho yuav mus pab lub vaj loog ntawm no tau li cas thiab yuav mus tawm tsam nrog lub vaj loog no tau li cas. Es mam li nyob zoo nej.